Республикӑра пӗлтӗр ҫул ҫитменнисем килтен тухса кайни пирки пакунлисем 130 заявлени йышӑннӑ. Ачасем мӗншӗн урамалла туртӑнаҫҫӗ? Ку ыйтӑва паян правительствӑн ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комиссийӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ҫул ҫитмен ачасем килтен тухса кайнӑ тӗслӗхсем сахалланнӑ. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Кашни тӗслӗхре ача хӑрушлӑхра. Кӑҫал икӗ уйӑхра 14 хутчен шырав йӗркелеме тивнӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем урамра хӑтлӑх шыранин сӑлтавӗ – ашшӗ-амӑшӗ ӗҫкӗпе айкашни, ялан ӗҫре пулса тӗпренчӗксене тимлӗх уйӑрманни тата ытти те. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче тата Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Куславкка, Йӗпреҫ районӗсенче ҫапкаланчӑк ачасем ытларах. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Таркӑнсен йышӗнче килтен те патшалӑх ҫурчӗсенчен пӗр хутчен мар тухса тарнисем нумайрах. Усрава илнӗ ҫемьесенчен ачасем аслисенчен ирӗк илмесӗр тухса кайни те тӗл пулкалать. Вӗсем Куславкка, Вӑрмар, Вӑрнар, Улатӑр районсенче. Кун пек тӗслӗхсенче ытларахӑшӗ амӑш прависенчен хӑтарнӑ ҫывӑх ҫыннисемпе тӗл пулма тухса кайнӑ иккен. Ҫак ҫивӗч ыйтупа пурин те пӗр пулса ӗҫлемеллине каларӗҫ ларура. Ашшӗ-амӑшӗ, шалти ӗҫсен пайӗ, шкул пӗр тӗвӗре пулмалла. Пухӑннисем йӗркене пӑсакан кашни ача тӗлӗшпе ҫул-йӗр картти хатӗрлемеллине палӑртрӗҫ. Ачасем килтен тухса кайнин, саккуна пӑснин сӑлтавне тӗплӗн тишкермеллине каларӗҫ.